Guiño, hoy hay un nuevo video aquí en mi canal. Bueno, chiquillos, hoy no puedo porque ya es de noche y además recuérdenme que hoy sí tuve tiempo de grabar, pero no pude. Pues vamos a ver si mañana podemos y ya. Y además también me puedo bañar en la ducha, pero con ropa, claramente. Bueno, chiquillos, yo sé que y a mi mamá voy a hacer más cosas, pero si llegamos a 4 likes a este video, voy a hacer meterme ahí, claramente, porque mañana voy a subir la ducha, así como baño. Pero si vamos a 4 likes a este video, vamos a bañarlo aquí la lavadora para adentro. No sé, porque yo no creo que ustedes vayan a darle like a este video. No. Pues mañana no hay clase, pero el lunes no hay clase porque es feriado. ¿Por qué? Ok, chiquitillos, niñe, y ¿por qué? Porque no hay clase. Pues si llegamos a 4 likes a este video, vamos a meterlo aquí con el agua. No, yo no creo que vaya a esta meta. Así que mañana vamos a verlo con la ducha y si llegamos a los 4 likes, vamos a hacerlo acá. Pero no sé si me vaya a dar tiempo. Y pues claramente, porque este celular no es mío, es de mi mamá y a veces no le gusta que le mueva el celular. Pero yo voy a prometerle esta palabrita. Lo hago porque lo hago. Así que este va a ser este nuevo video. Y se lo voy a prometer porque a mí mis amigas me dicen, que yo a veces no completo las palabras, no es porque la odio, sino que me dije, es verdad, cierto, pero bueno, voy a cumplir estas palabras de esta manera. Así que lo vemos mañana. Y quería comentarle que el 5 de octubre de este mes, el jueves, vamos a hacer las Olimpiadas. Pero es que no es que iba el padre familia. Y claramente lo vamos a ver mañana. Adiós.